Melinda, vou chitar. Estevam. Descomunicação, mas que depois foi ganso que apalei, que é muito que tá silêncio, que vai dar apalei, que é muito que foi muito que vai apalei, não me blague. Mesmo se não é muito bom, tu me confete tanto, mas dá para vir bem para comunicação, que se comer café, não acaba comunicar mais. Merci. Moi, c'est Cathy Lopez. Je vais passer la semaine prochaine. Ça va être aussi dominicaine. Ça, la pause. C'est bon, elle est. Moi, c'est Bella Kelly. Moi, je fais partie de Blase Production et Andres Pim. Le public dominicain. That's it. Et puis, Linda. Je vais pas. Small. Small. That's one. Yeah, with it. Small. Oui. Medium. Moi c'est Maria Fernanda Mendes. Je fais partie de Blase Production en Andros Prime à la République Dominicaine. Bonsoir. Moi c'est Jessica Charles. Moi je fais partie de Blase Production en Andros Prime à la République Dominicaine. Denis Napoléon me présente Blase Production dans la République Dominicaine. All right.